And the last case is case 3. What you do in case 3? Case 3 means uncle is black in this case also, and you are inserting the new node in the linear fashion. That means the parent is the left child and the inserting node is also from the left hand side. Likewise, if the parent is the right child, then the inserting node is also from the right hand side. So this is called as linearity principle. So if linearity principle holds good, in that case I am saying that it is case 3. So what is the solution? In this case, the uncle is black, the parent is red, the child is red, okay, but the uncle is black. What you do? First of all, you will rotate the tree with respect to grandparent, baba, grandparent, ठीक है? You will rotate the tree with respect to grandparent. So if you rotate the tree with respect to grandparent, then the father will become the new top, ठीक है? The father will go to the top of the tree and the grandparent will become the next child of that newly created top of the tree, ठीक है? So after that, the second thing you have to do is recolor the new parent with the black color, because it was initially red and now you have to recolor into black, and the grandparent which was initially of black color should be recolored into red color, so that black height in the right hand side of the tree should not be changed. So this was so these 3 cases were the insertion cases for the red black tree. Now consider deletion. What problem will you face in the case of deletion? Suppose you are having arbitrary like this. This is black node support, this is red node support, and therefore these 2 nodes are also black, okay? All the property get satisfied, therefore it is a red black tree. Now suppose I am having a red node from this side, okay? Listen carefully. If I delete this node, what problem will occur? No problem will occur, because it is the red node. And if you delete the red node, then there will be no difference in the black height of the tree. That means black height property will remain unchanged, okay? Red child is again having both half the child as black. In this case also, the red child property, red node property will remain unchanged in this case. Root will be black and all the leaf node will be black. So all the property will remain same. So there is no problem if you are deleting the red node from the tree, okay? So you can easily delete any of the red node from the tree, there will be no problem, you can directly remove. The problem occurs only when you delete the black node, okay? The problem occurs only when you delete the black node from the tree. Take another case that you are deleting this node. If you delete this node, in this case there will be no problem, okay? Fortunately in this case there will be no problem, because in this case also black height will remain unchanged here. Suppose I am deleting this node.
Okay, if you delete this node from the tree, then the right branch of the tree will be having black height as 2, and the left branch will be having black height as only 1, because only this node will be counted into black height, because this node you have deleted. Therefore black height property is changed here. Black height property is changed here, and this is no more a red back tree. So to maintain the property of red back tree, you have to do something. To maintain the property of red back tree, you have to do something, because you have deleted a black node here. Okay, so if you delete black node, so there will be chances that the red black property is violated. In that case, red black property can be violated in that case, and you have to do something. Understood? मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा प्रॉब्लम. Okay, if you delete the black node, there will be problem. So based on this, you will try a procedure called as fix up. Fix up means if you have deleted the black node, then after that you will apply some of the rules of the red black tree and fix up the property of the red black tree again. Okay, you will fix the 4 property of red black tree again, and for that purpose you will apply some of the rules. So in this case there are 4 cases. In the case of insertion there were 3 cases only. In this case there are 4 cases. And one more thing is that in the case of insertion, you are looking for uncle. If uncle was red, case 1. If uncle was black, case 2 and 3. But in this case, you look at sibling. Okay, in this case you look at sibling. That means if you are deleting this node, then this is experimental node X, and you will see the sibling, and sibling of this node is this node. Okay, this node is the sibling node, and you will look at the sibling. So based on the sibling, you will apply the 4 property. In first case, the sibling will be red and both of child will be black. In second case, the sibling and both of the childs will be black. That means all the 3 nodes will be black. In third case, only this sibling is black and one of the child is red and other child is black. Third case. Okay. In fourth case, sibling is black but both of the child are red. So based on the color of the sibling and its both child, there can be 4 cases. There can be 4 cases, and we can apply the 4 cases in this case. Okay, I am having a slide so that sometime. First of all, see this one. Okay, in this case, X is the node which I am going to delete. X is the node which I am going to delete. D is the sibling of A. So in first case, the sibling was red and both of the child are black. Okay. So for this case, what we do? We rotate the tree with respect to the parent of sibling, and the parent of sibling is B. So with respect to B, you will rotate the tree. If you rotated the tree, in that case the sibling is now the parent. Okay, the sibling become the top of the tree, and after rotation you will recolor both of the node
which has changed their positions here. That means B was black and therefore it will become as red, as you can see here. D was red and it will become as black here. So by this you can rectify the problem here. Okay, so this was the case 1. In case 2, as I already said, the sibling and both of the child are black. Okay, why I am calling D as sibling? Why am I calling D as sibling? Any one of you? कोई बताइए D को सिबलिंग क्यों कह रहे हैं हम? बताओ भाई। सर पेरेंट सेम है। हाँ, गुड, ठीक है भाई। सिबलिंग आपका भाई, आपका बहन, आपका सिबलिंग है ना? तो जो भी भाई बहन रहते हैं उनके जो है पेरेंट्स सेम रहते हैं। तो इन दिस केस आल्सो D is the sibling of A because its parent is same. B is the parent of both A and D here. So in case 2, all the 3 on the portion of sibling are black. So what we do, this case is very simple. This case is very simple because if you are deleting A from this side, that means black height will be reduced in this branch. So if you only recolor D, then the black height in this branch will also reduce by 1. So in this way you can easily rectify the problem of the black height of the red black tree. So only what you do, you have to recolor D as red color. Okay, case number 3. In case number 3, the sibling is black and one of the child, either left or right, one of the child will red and one of the child is black. Okay, just like this. This is case number 3. So in case number 3, sibling is black and one child is red, one child is black. What you do? You rotate the tree with respect to sibling here. Okay, in case number 1, you rotated the tree with respect to parent. ठीक है, यहाँ पेरेंट के रिस्पेक्ट में रोटेट किया था। केस 2 में कुछ नहीं किया था, केवल सिबलिंग को रेड कर दिया था। केस 3 में भी रोटेट कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर वी रोटेट द ट्री विद रिस्पेक्ट टू सिबलिंग। केस 1 में इसके रिस्पेक्ट में किया था। केस 2 और केस 3 में इसको याद रखने का तरीका है ऑड नंबर। 1 वाज द ऑड नंबर and 3 is the odd number. So in this case you have to rotate the tree. ठीक है, so in this case also you will rotate the tree with respect to parent D, and if you rotate it, then C will become the parent and D become the right child of C, just like here. Okay, and after rotation, as you do in all of the cases, you exchange the colors. Okay, the node which is red will now become as black and the node which is black will now become as red, just like here. After rotation, C will become as black color and D will become as red color, as you can see here. Okay, case number 4. In case number 4, both of the child are red here. Okay, in this example it is not given by any of the color, but actually it is of red color. Okay, it is a red color, otherwise it will become as case 3. Okay, so what you do here, you will rotate the tree with respect to parent once again. ठीक है, just like in the case 1, in this case also the tree will be rotated with respect to parent and parent is B here. So if you rotate with respect to parent, what will happen here?
D will become the next parent, B will become the left child here, and B will be shifted on that side. In this way, C will be the right child of B, as you can see here, and D will become the root node, and D will take the color of B. Okay, D will take the color of D. As I already said, the node which are changing their positions will exchange their color. Okay, so B and D will exchange their color. Here B has not given any color, either red or black. That means it can be any of the color, either red or black. Okay, it can be any of the color, either red or black. So if it is red, then D will take the color of red, and if it is black, D will take the color of black. Okay, so whatever the color of B will be exchanged by D after rotation. So B is here with the color of D, that means black here, and D take the color, suppose it is red color, so D is red color now. I hope it is clear. सर Again, केस 3 में ब्लैक हाइट कैसे कांस्टेंट है? केस 3 में यस सर। देखो, केस 3 जो है ये प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर रहा है, ठीक है। केस 3 जस्ट लाइक इन द केस ऑफ इंसर्शन सॉर्ट, it only converts the problem into case 4. Okay, it only converts the problem into case 4 because as you can see here, C is having D, that means red node on the right hand side. Okay, and in this case also red node is also on the right hand side. So case 3 is only converting into case 4. It is not solving problem, just like in the case of insertion sort also, case 2 was not solving problem, it only shifted the problem to case 3. Okay, in the case of insertion also, what happens in case number 2? When you insert the node, then it only rotate and convert the case into case 3. It do not solve the problem. So in this case also, case 3 do not solve the problem, only it convert into case number 4. Okay, case number 4 actually solve the problem. So case number 4 is 80% case 1. Case number 4 is 80%. Why I am saying 80%? The only difference is that E, which was red color, will be recolored into black color. Okay, so केस 1 फिर से देखिए आप, केस 1 में क्या किए थे, इसके ये जो आपका ग्रैंड ये जो पेरेंट था इसके रिस्पेक्ट में राइट रोटेशन किए थे और बी और डी के कलर को एक्सचेंज किए थे। केस 4 भी आपका सेम है, लेकिन चूंकि यहाँ पर ई आपका रेड कलर है तो एक काम एक्स्ट्रा यहाँ करेंगे कि जो रेड कलर ई है इसको ब्लैक कलर से कलर कर देंगे। ओके, बाकी चीज़ें केस 1 की ही तरह रहेंगी, एक काम एक्स्ट्रा हो जाएगा, चूंकि ई आपका रेड था इसको ब्लैक कर देंगे। ओके, सो इन दिस वे ऑल द केसेज आर very easy to understand, only it need some kind of practice. अगर प्रैक्टिस करोगे तो इन केसेस में you will get no problem. अब हम इसी चीज़ को कोड में समझ लें, क्योंकि in all of these cases there are only two things. One is concept, so I explained the concept, and the other thing is its code. Okay, because in this time you are giving the MCQ type question, but in normal days when you get the examination paper, in that case you have to write the algorithm also. Okay, just like write the algorithm for insertion, write the algorithm for deletion, write the algorithm for merge sort, quick sort, heap sort. Okay, so this type of question also come in the examination. This is algorithm, and listen carefully.
first. Arbitrary delete fix up, because you are fixing the rules, therefore the algorithm name is RB delete fix up. Okay. X is the experimenting node. You are going to delete node X. That means the node which you are going to delete will be named as X. While X, यहाँ कुछ गड़बड़ लिखा हुआ है, X is not true होना चाहिए. While X is not true and color of X is black. ठीक है. That means if the root is not X, that means if the node which you are going to delete is not the root node, that means it is not the last node. ठीक है. यानी कि रूट को डिलीट नहीं करने जा रहे हैं अगर, क्योंकि एक केस ये भी होगा ना कि रूट को डिलीट करने जा रहा है, तो रूट को डिलीट कर दिया तो आपका काम खत्म, ट्री खत्म, क्योंकि रूट तो लास्ट नोड होगी ना जो है डिलीट करने के लिए. सो द फर्स्ट कंडीशन इज दैट X is not the root node and color of X is black, because I already explained that the main problem occur in the case of black node deletion. If you are deleting the black node, then the problem of fix up will come up. So the first condition is that X is not the root node and color of X is black. Then what will you do? अगर ये दोनों सेटिस्फाई कर रही हैं तो प्रॉब्लम आ गई है ना. अगर ये सेटिस्फाई नहीं कर रही है तो प्रॉब्लम नहीं है. मान लो ये आपकी सेटिस्फाई कर गई तो प्रॉब्लम आ गई, तो प्रॉब्लम आ गई तो स्टेप लेने पड़ेंगे. तो यहाँ पर स्टेप के बारे में बताया गया है. फर्स्ट, इफ X is not the left of its parent, if X is not the left of its parent, then W will be declared as right of parent. यहाँ ये जो है गलत लिखा है, ये हमको लग रहा है ये जो इक्वलिटी वाला है ये आपका ऊपर से नीचे शिफ्ट हो गया. ठीक है. तो ये आपका होगा if X is equal to. ओके. क्योंकि अगर X जो है आपका लेफ्ट में होगा तभी ना जो है सिबलिंग आपका राइट में होगा. तो ये जो है गलत हो गया है यहाँ पर. इसको बनाते समय स्लाइड में जो है मिस्टेक हो गया होगा. तो इफ X इज द लेफ्ट ऑफ इट्स पेरेंट, ठीक है, ये पेरेंट है, ये X है, तो X अपने पेरेंट का, तो X का पेरेंट क्या है? P ऑफ X विल बी द पेरेंट ऑफ X. तो X को क्या क्या आपको बोलना है? X इज इक्वल टू लेफ्ट चाइल्ड ऑफ इट्स पेरेंट. ठीक है. सिंपली यू कैन डिनोट द डेफिनेशन ऑफ X लाइक हियर. सो X इज द लेफ्ट ऑफ इट्स पेरेंट. Likewise, this is the right node and therefore it can be represented as the right of its parent of X. So right child of its parent of X will be declared as this one, sibling, and sibling is represented in this case as W. So in W variable the sibling has been transferred. तो अभी तक तो ये कहानी बता रहे हैं, कितने पात्र हैं आपके कथानक में. यहाँ तक बताया गया है कि एक X है और एक आपका W है. ठीक है. एक हीरो है और एक आपका विलन है. तीसरा, अब यहाँ से प्रॉब्लम की शुरुआत हुई. यहाँ तक तो ठीक है. नाउ द केस वन इज, यहाँ देखो केस वन लिखा भी है. इफ कलर ऑफ W, मतलब क्या है? W क्या है? सिबलिंग. If color of sibling is red, okay, then what you have to do to rectify the problem? Okay, this is the statement of problem. This is problem that if color of sibling is red, then what you have to do? First of all, you have to recolor W as black color. Okay, यही ने केस वन में आपको बताया गया था
ठीक है, मैं ये आपको बताया गया था कि दिस वाज ब्लैक कलर। तो क्या बता रहे थे हम? ये आपका रेड नोड है और ये आपका ब्लैक नोड है। तो मैंने क्या बताया था कि सबसे पहले इसके रिस्पेक्ट में आपको रोटेट करना है। ठीक है, ये आपका इनिशियली ब्लैक था तो यू हैव टू रिकलर इनटू रेड कलर, और ये आपका रेड था तो ये ब्लैक है। ठीक है, इसी को ये जो है भाई 3 काम करने हैं। एक आपको रोटेशन करना है, दूसरे ब्लैक को रेड करना है, रेड को ब्लैक करना है। अब जो है किसी भी ऑर्डर में करते हैं। तो ये एल्गोरिथम में रिकलर वाला काम पहले कर रहे हैं, रोटेट वाला बाद में कर रहे हैं। ठीक है, तो आप चाहे पहले करिए या फिर बाद में करिए, काम तो होना है। ठीक है, ये 3 काम होना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू रिकलर W. W means it was initially of red color because the condition was given as W is red color. So if it is red color, it should be recolored into black color. बात समझ में आ रही भाई? आप लोग सुन रहे हैं कि सो रहे हैं? बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, हैं? सुन रहे हैं सभी लोग? यस सर। हाँ, यहाँ तक बताया गया कि x क्या है, w क्या है। ठीक है, अब यहाँ से बताया जा रहा है कि प्रॉब्लम नंबर 1 आपकी अकर हुई इफ द सिबलिंग वाज रेड कलर। सो इफ सिबलिंग वाज रेड कलर देन इट मस्ट बी रिकलर्ड इनटू ब्लैक कलर। ओके, वन थिंग। नाउ द नेक्स्ट थिंग, the parent was red color, sorry, the parent was black color and it should be recolored into red color. So this was black color and it will be recolored into red color. Okay, so in the algorithm it will be written like this. Now in the last you have to left rotate. Okay, that means like this you have to rotate with respect to parent. Okay, so you have to write the name of the node with respect to which you will rotate the thing, because if you are not writing the name of that node, the result will be different. Okay, if you will rotate the tree with respect to this node, then it will be different tree, and if you are rotating the tree with respect to this one, then it will be different tree. If you rotate the tree in the clockwise direction, that means right side, then the tree will be different. So you have to mention everything very clearly. So you have to left rotate by which node? With respect to parent. Okay, so this was case 1. Again in the last, what you have to do, you will make next sibling as the right of the new x parent. Okay, if you rotate the things, then the next parent will become this one, and what will be W? W is the right child of okay, now the next sibling will be declared this one. Okay, clear हो गया? sorry, it x was this, now x parent is this one, and right child of x parent is this one. So this will be the new W. Okay, I think this thing is clear now. So this is case 1. Now case 2, if the color of left of W is black. ठीक है, ये आपका ब्लैक है, and color of right of W is black also. ये भी ब्लैक है। अच्छा, यहाँ क्या है? if के बारे में ये मैं आपको बता रहा था। यहाँ if स्टेटमेंट में क्या क्या कहा गया है? कलर ऑफ सिबलिंग वाज रेड। तो if के बाहर निकलोगे तो बाय डिफॉल्ट क्या होगा? द कलर ऑफ W इज ब्लैक, है ना भाई? यहाँ तक if है। तो if ये जब खत्म हुआ तो यहाँ पर क्या होगा? एक मिनट, मैं बुक भी खोल ले रहा हूँ क्योंकि इसमें हमको कुछ हाँ
यहाँ देखो गड़बड़ी ये है ना कि ये इफ जो है जरा सा बाएं हाथ पे लिखना था ना, क्योंकि ये इस इफ के अंडर में नहीं है, ये इफ जो है बाहर है ना। तो ये बाय डिफ़ॉल्ट क्या हो गया कि जब इसकी कंडीशन फॉल्स होगी तभी इस वाले इफ में आएगा। तो यहाँ कंडीशन क्या है कि कलर ऑफ डब्ल्यू इज रेड, तो अगर इसके बाहर आएंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट हो गया कलर ऑफ डब्ल्यू इज ब्लैक। ओके, तो एक तो हो गया कलर ऑफ डब्ल्यू इज ब्लैक नाउ। ठीक है, अब ये आप मिटा दीजिए। तो ये भी ब्लैक हो गया, और इन दोनों के लिए अलग से लिख ही रहा है ये कि कलर ऑफ लेफ्ट ऑफ W इज ब्लैक एंड कलर ऑफ राइट ऑफ W इज ब्लैक. So if all the three nodes will be black, in that case it will be the case of case 2. Okay, what you do, you simply recolor the sibling into red color. Okay, what you have done in case 2, you simply recolor the sibling into red color. So you have written the same thing here. You will recolor the sibling into red color here, and now transfer the next x as the parent of x. ठीक है, initially it was the parent, it was the x, and now after doing this thing you have to shift the x as here. Okay, because if you have recolored this node into black color, then you have to check the this side node also. Okay, जो इसके पेरेंट के राइट हैंड साइड वाले नोड हैं उनको भी चेक करना होगा, क्योंकि यहाँ पर ब्लैक हाइट आपने बदली है। तो ऐसा तो नहीं है कि इसके सिबलिंग में जो है ब्लैक हाइट वाला कुछ इशू आ गया हो। वो ठीक है, तो हम इसके पेरेंट के सिबलिंग में भी जा करके चेक कर लेंगे। इसीलिए हमने क्या किया कि x will be transferred to its parent, that means the new x will be the parent of x. So ये वाली लाइन यही बता रही है। नेक्स्ट एल्स, सो इफ में अगर ये आ गया तो एल्स में क्या आएगा, एल्स इफ। तो अभी भी क्या है कि जो सिबलिंग का कलर है वो आपका ब्लैक ही है। ठीक है, और इसके अलावा इफ कलर ऑफ राइट ऑफ W इज ब्लैक, ओके, यहाँ क्या था, कलर ऑफ W वाज ब्लैक, तो एल्स में आ गया कलर ऑफ लेफ्ट ऑफ W इज रेड, है ना भाई। इफ में अगर स्पेशली दिया है कलर ऑफ लेफ्ट ऑफ W इज ब्लैक और एंड कलर ऑफ राइट ऑफ W इज ब्लैक, तो सिर्फ एल्स लिख देते तो ये दोनों ही आपके रेड बन जाते। लेकिन एल्स में क्या है कि इसको अलग से स्पेसिफाई करती हैं कि राइट वाला तो ब्लैक ही है ना। तो राइट वाला ब्लैक ही है, यानी लेफ्ट वाला रेड हो गया, है ना। तो एल्स इफ कलर ऑफ राइट ऑफ W इज ब्लैक, दैट मीन्स द कलर ऑफ लेफ्ट ऑफ W इज रेड नाउ। तो ये वाला क्या हो गया, ये आपका रेड हो गया, है ना। अब ये आपका रेड हो गया जैसा कि बताया गया था। तो you only have to rotate with respect to sibling as I already explained you. एक बार फिर से देख लो तो यहाँ से ताज़ा हो जाएगा। ये केस था, ये रेड था, ये ब्लैक था, and you have rotated with respect to sibling. Okay, you have rotated C with respect to sibling. तो इस तरीके से आपने इसको रोटेट किया था C को। तो C was on the main stream and D was on the right hand side. Okay, and then you recolored, that means you exchange the colors of C and D here. तो यहाँ तीन काम करने हैं, एक तो रिकलर करना है, दूसरे आपको रोटेट कराना है। रोटेट किस में, राइट साइड में, विद रिस्पेक्ट टू सिबलिंग। तो ठीक है, अब यहाँ पर इसकी प्रॉब्लम ये है, कलर ऑफ लेफ्ट ऑफ W इज ब्लैक, ठीक है, एंड कलर ऑफ W इज रेड, एंड देन राइट रोटेट। ठीक है, मैंने क्या किया था, राइट रोटेट करने के बाद दोनों के कलर को एक्सचेंज कर दिया था। वही काम इसमें भी किया हुआ है कि पहले इन्होंने रिकलर जो है पहले से ही कर दिया, फिर जो है राइट रोटेटेड। ओके, नाउ द नेक्स्ट सिबलिंग विल बी डिक्लेयर है राइट ऑफ द पेरेंट ऑफ एक्स। चूंकि सिबलिंग आपका बदल गया, सिबलिंग तो गया नीचे,
तो जो भी नया सिबलिंग होगा उसको फिर से रीडिफाइन करना पड़ेगा, बिकॉज योर सिबलिंग हैज चेंज्ड हियर एंड in case 3 now the new sibling will be C. Okay, initially sibling was the right side of B and now right side of B is C, and therefore you have to declare the sibling here. Last case, color of W. In last case, because no case is given, so I already have said that if no case has been given, then by default this will be wrong. Okay, so if it is given color of right of W is black, then by default in the else statement the color of right of W is red. So here in this case the color of right of W is red. Okay, and left was already red, so left is red, right is red, and the sibling is black. The sibling is black, left is red and right is red. तो इस तरीके से ये आपकी सिचुएशन है, and this was black and this was X and you have to delete this X, है ना. तो ये आपकी सिचुएशन है. तो केस 1 की ही तरह आपको काम करना है जो केस 1 में किया था. एक्स्ट्रा काम क्या करना है कि ये जो रेड वाला है इसको ब्लैक कर देना है, बाकी कुछ नहीं करना है एक्स्ट्रा. सो यू हैव टू डू द सेम थिंग. कलर ऑफ W विल बी रिकलर्ड इनटू कलर ऑफ PX. ठीक है, जो भी कलर ऑफ W होगा द W इज B, एंड बिकॉज यू आर गोइंग टू रोटेट this way, therefore this and this color will be exchanged. So the color of the parent, by the color of parent the color of sibling will be recolored. Therefore it is written that the color of X parent will be given to color of sibling and the color of X parent will be given as black. Okay, the color will be exchanged. And after that one extra thing, the color of right of W is black. That means this note. ठीक है, जो केस 1 से एक्स्ट्रा आपने किया वो आपकी ये लाइन जो है केस 1 से एक्स्ट्रा है. The color of right child of W will be recolored as black, and after that you have to left rotate with respect to X parent. X parent के रिस्पेक्ट में आपको लेफ्ट रोटेट कर देना है, and X will be transferred to root node, and therefore X will be transferred to root node. In this way all the 4 cases has been done here. ठीक है, इस तरीके से चारों केसेस यहाँ पर रेक्टिफाई आपको करना है. और यहाँ पर दिया है कि अगर in this case the X was on the left hand side, अगर मान लो X जो है वो ट्री के राइट हैंड साइड में होता और बाकी सिबलिंग आपका लेफ्ट हैंड साइड में होता, तो सेम एल्गोरिथम यू वुड हैव अप्लाइड बाय एक्सचेंजिंग द राइट टू लेफ्ट एंड लेफ्ट टू राइट, है ना. सारी चीज़ें आपकी सेम तरीके से होंगी, बस जहाँ राइट है वहाँ लेफ्ट होगा, जहाँ लेफ्ट होगा वहाँ राइट होगा. तो देयरफॉर इन द एल्स स्टेटमेंट सेम एज देन क्लास विद राइट एंड लेफ्ट एक्सचेंज. ठीक है, यहाँ लिखा है ना, यहाँ देखो ध्यान से. इफ X इज द लेफ्ट ऑफ इट्स पेरेंट, तो एल्स में क्या आएगा, इफ X इज द राइट साइड ऑफ इट्स पेरेंट. ठीक है, तो बाकी सारी की सारे इसमें एल्गोरिथम सेम तरीके से काम करेंगे, बस जहाँ राइट चाइल्ड है वहाँ लेफ्ट चाइल्ड बन जाएगा, जहाँ लेफ्ट चाइल्ड है वहाँ राइट चाइल्ड बन जाएगा, एंड ऑल द एल्गोरिथम विल वर्क इन द सेम मैनर. ठीक है.